Assalamualaikum, hai guys. Di video kali ini saya akan membuat minuman, tetapi minuman ini dapat untuk meredakan sakit batuk ya guys. Jadi hari ini saya mau membuat wedang jahe atau jamu jahe untuk meredakan batuk. Nah, ini sudah saya kupas jahenya seperti ini ya guys. Saya memilih jahe yang agak besar. Sesudah itu saya cuci bersih dan kemudian akan saya parut. Biasanya di dapur itu mesti ada ya guys, jahe itu untuk bumbu dapur itu mesti ada ya, karena ini juga bisa untuk bumbu di dapur dan juga bisa untuk obat. Karena itu bagus juga ya di rumah itu ada tanaman toga atau tanaman keluarga seperti jahe, kunyit, kencur dan lain-lain. Hari ini saya membuat wedang jahe untuk meredakan batuk. Kebetulan hari ini anak saya lagi sakit batuk guys. Jadi sekalian saya buat wedang jahenya dan saya bagikan resepnya untuk teman-teman semuanya. Semoga bermanfaat ya, yang mempunyai keluhan, batuk dan tenggorokan yang gatal bisa membuat resep seperti ini. Hasil parutannya seperti ini. Kemudian ini akan saya peras dan saya saring. Ini asli hanya jahe saja ya, akan saya saring dan saya peras, jadi tidak ditambah air. Sekali lagi ya guys, ini tidak ada tambahan air, asli air jahe. Jadi yang dipakai nanti air jahenya ini. Bahan alami, jahe, bumbu dapur, ini efektif sekali meredakan batuk. Jadi jahe mampu membuat saluran napas menjadi lega ini guys, mengurangi gejala asma dan juga batuk. Tenggorokan sakit juga bisa diobati dengan minum wedang ini ya guys. Dimakan mentah juga bisa, tetapi biasanya pedas sekali, atau diseduh dengan air panas. Nah, jadinya hanya sedikit sekali ini ya guys. Hanya segini hasil dari perasan jahe. Dan akan saya campur dengan gula merah atau bisa juga gula aren atau gula Jawa. Dan ini saya masukkan ke panci. Kemudian gula merahnya saya campurkan. Kemudian ini nanti akan saya rebus. Kita aduk dahulu ya guys. Gula merahnya sedikit saja. Selanjutnya masak di atas kompor dengan api kecil saja sambil kita aduk. Apabila sudah mendidih dan gula merahnya larut, kemudian matikan kompor dan angkat. Ambil gelas atau cangkir, kemudian ini akan saya saring ya guys. Mungkin dari kotoran gula merahnya biar tidak ikut diminum ya. Jadi seperti ini hasilnya, hanya sedikit, dan ini akan saya saring. Inilah hasilnya wedang jahe atau jamu jahe untuk meredakan batuk. Hanya sedikit saja, ambil 1 sendok makan, kemudian ini diminum ya guys. Diminum 2 kali sehari. Jadi ini bisa untuk 2 hari guys. Nah seperti ini ukurannya, kita minum 1 sendok makan saja. Ini pedes sekali ya. Dan ini mudah-mudahan bisa meredakan batuk ya. Saya sudah berulang kali bila anak saya sakit batuk, ini hanya saya obati seperti ini, sudah bisa meredakan sakit batuk. Hanya dari jahe ini ya guys.
Jadi bumbu dapur yang satu ini, jahe ini sangat banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan, terutama untuk meredakan batuk, bisa melegakan tenggorokan juga. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Sehat selalu untuk semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.